ena alibize pano bwana kunyamula matumba. Alibize kunyamula matumba. Ndikumazungulia nawo tumba pamutu. Atayika mondo za ng'ombe. Ndikumana mizatu kuti ndifeteleza zakhala feteleza. Inu bwana mukuchita lero, siza mawa iya lero. Mukuchita panopa. Sizoti ndizachita iya koma mukuchita. Ndimazifunsafunso munthu anali vice president. Ndi vice president wa dziko. Walephera bwana kupanga zinthu ali pa mpando pompo. Ndiye wanyamuka ndikupita kukaphatikizana ndi munthu wolephera. Ndiye ndikuyenera kuti tizasintha zinthu. Asinthira kuti zinthuzo. Asinthira kuti zinthuzo. Tsopano china chonyasa kwambiri akuti azapereka ntchito 1 million. Ndiye munthuyo galimoto akuyendesa yekha. Matumba afeteleza akusenza yekha. Bibi waye! Munthu yemweyo bwana akuti ni minister of finance yekha. Munthu yemweyo akuti minister of labor yekha. Munthu yemweyo minister of jakuti yekha. Bibi waye! Apita waye! Aleba munthu sikutani kodi? A president nyama anthu sanaphe ayamba kugawana. Munthu ngati wazigawira ekha ntchito 10 yekha. Ndiye ulonda yomwe yapakhonde watenga. Tsopano 1 million jomoyo ichokera kuti? Bwana tikamakamba ntchito 1 million. Ndi zimene mwachitalo za ma stadium zimenezi ndiye ntchitozo zimenezi. Ndi anthu angati ati alembedwe ntchito ku stadium ko ndi anthu angati? Anthu ochuluka kwambiri bwana. Ndiye 1 million jomoyo ndiye iti? Ndiye imeneyoyo. Ndiye ndikapita kumanoma timayimba nyimbo amayi wanga anandiuza usasabote timu ina. Noma iyo. Noma amayi wanga anandiuza usasabote timu ina. Chala mama, chala mama, chala mama, chala mama. Right Honorable Arthur Peter Mutharika, Minister of Energy and Presidential Running Mate, our future Vice President and also President of the new DF. Ndamva mafunso anu, mafunso dosiyana, a big bullets, commands of before wanderers, zimezo ndiziganizira. Koma, funso ya mabasi nikupasani lero. Maga kuno akundilande ine simendo kuno ayi mwanguzwa a first lady anakuli apa pagoyo pa ndimene akuli amenepo komanso ine ndikukhala kukuzingwangwa nabwera kuno kawiri zake za kuno kundilande ndiye kuno ndilande kwa kwathu kundilande ndiye siku lija anandigenda anthu nadaba kwambiri kuti inu akundilande ndikundigenda ine mbali wanu koma ndizowa kuti zimezya anayikitanda achiwembu a UTM ndamene anapasa nyamata 39 ndalama 1000 ishi kuti andigende ine
Mezo zoki samanyazi kwambiri. Kama ine sinibweza ya. Labweza about June 23 or whatever. Ndibamedla kumana bamenepo. Chwapa June 23 or after azaona nyekwe. Ine mukabiri mwanga mune nduna 32 kuba nduna zimezi 16 ndachi Nyamata 16 onse my youth ones who are the young people mukabiri mwanga you all stand up go on you too show me around give it your hand 16 hey, wachi Nyamata amena. Nanga, amanamfika sumuima. Sumuima amanamfika. Anyway, I want to bring the youth to run this country. The next cabinet, probably 60% of Nyamata Gmanso as mine. Piper, I want to bring the youth in this country. Good afternoon, so goes mezo tibita. Kumasu mkuza kudi in Nasanka Nyamata ka running mate one. Nyamata Arthur Peter Mutharika. Nyamata amene yu wanzeru kwambiri komanso wa ulemu wakhalidwe osazikweza mpaka nzeru zayekhayi ndipo ine ndithokoze bambo Bakeri Muluzi ndi mayi Ani Muluzi kumnalira Nyamata wabwino kwambiri. Congratulations. Kwasuna 5-star hotel Pachitsiri. Irede kusegwe 5-star hotel. Irede is just because of virus. It has been delayed, but it's ready not to be open. Now we're saying that blanda ibile basogoro. Komanso posachedwa pachapawenera tiamba 12-story building. Officer, the tallest kuna kumalai. 12 story, 20 story, not 12 but 20. 20 story timangazimezo. Timangazimezo. Komanso kuna kublandi na bwesa madzi. Kuchokera kumulanje. Kufika kublandi. Nzamasera zimenezo? Nzamasera. Tukita zimenezo. Komanso msewu wozungu ya blanta itauyamba. Pakali pano tamaweza kuchigumula mpaka kumpemba. Komanso ayamba lunzu kufika kunjuli. Ayamba zimenezo. Takunjuli, kipila kunzedi, takunzedi, kipila kubangwe, tabangwe na miyango, na kuchigumula, chigumula mpemba, mpemba michiru, michiru chileka, kafika sulozi. Jipi oye. Jime, chonke otisenkanza. I know, sogolwa UTM, kabogado wake, anombela muntu, antu. Zanziru zimenezo?
ine amangisa demonstration kumtila block nikipita kulionge angita block nakota kupita ku stadium. I avoided those people. Kama nsogea tuime nkuza bora aje kutamo aombele antu seviani ndiameno angalameziko lino antaman ndu sogala umeno umeno ndu umuntu it's always me chonge mitambi kwa kuti musankhe mwanzeru kwambiri. Khanza nzamagazi sizingachoke. Bwana unduna wathu wa youth waza chinyamata posachedwa apa munatsegulira dongosolo la ngongole limene munaganizira achinyamata anu kuti alandire ngongole. Achinyamata amenewa timanena kuti akulandira ngongole kuchokera kumpoto, kumwera, pakati, kummawa. Koma pakati anzathu otsutsa apeza njira imene akumafuna kuti anyamata chigawo cha pakati asalandire ngongole. Akumati akamva kuti kwapita amadefu kuti akapereke akalembe mayina, iwo akumamenya kuti akutenga ma ID. Imeneyo ndi njira imodzi yongo afinya achinyamata awo. Koma amene atavutike etu sa president. A president apereka ngongole kwa achinyamata. Inu mukufuna sa achinyamata omwewo akuvotereni koma mukumachingira kuti asalandire ngongole. Chikhalire chonso ndamayo simuapatsaso inuyo. Pali munthu pamenepa? Amayi ndi abambo tenti samale. Bwana ndimafuna ndikukumbutseni nthawi imene mmatsegulira nsewu wa Lilangwe Chingale Machinga Road ndinanena tisanavote mu memo kunena kuti nkosatheka olo pang'ono munthu kutenga mbuzi yake ng'ombe yake nkukasinthana ndi mbuzi sizingatheke. Timatha kusinthanisa mbuzi ndi nkhosa koma ng'ombe sungasinthane ndi mbuzi. Bwana inuyo level yanu ndi ya ng'ombe otsutsa ndi mbuzi sitingasinthane.